Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Mujib, India, Hyderabad. Onorá keén asón, bála asón né? Alhamdulillah, añíyo bála así. Hás gorí báiyain, sinta gorí diriya onorálla, onorá hon hon zagat asó, keén asó, bála asó né? Toi ki goijjóm, nizor koum hodún decót, bidecót, hon hon hálotot asé, hoói nofári. Yadgari gorír, onoráyo yadgari goríba, nizor koumún honnót asé, keén asé, hon hálotot asé. Yíanolla bóli onorár muúntu mazé moiddóme bídiyo loiyóre aiyír. Onorá zendilla néki yar age piyar muhábbot diyó, sápot goijjó, éndilla age zaiyó sápot goríba. Ar kissú báiyainde rikuwes gorér, kissú onorár bídiyo nakalla aiyér en hoói. E hotállai ó báiyain, onorár becá becí cúkuriya, onorá endilla yad goródde yíanor mazé onorá bekkúnor cúkuriya. Hás gorí kissú nizor koumor doród loiyóre, kissú endilla bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Onorá zibá néki Muhammod Mujib Facebook page asé, íbaré onorá follow gorí rakíban. Kiyólla hoilé endilla koumor doród loiyóre koumor mofadot hamot aiyé dé endilla bídiyo ókkol onorá bekkúnor age onorá foófan follow gorí rakíba. Tóile háir aziya mein mudda óilde yían, ziín néki añárár mozulum maa bóinain, ziín dec sári bidecót aiyóre kissú mozulum bóinain beforoda loiyóre soler. Hás gorí Bangladec kempór mazé, ó bóinain, onorá Allaré saáiyoré sobór goró, sobóror fol miçá. Tuáñra ziín hár ekkán zagar mazé onorá soó, onorá hás gorí Bangladecór mazé ziín kempót asó, éçiyar héstaniyo maincé, éçiyar héstaniyo zerfainde ba maiyafua ókkolé hondilla soler, ar onorá hondilla solor. Onorá nizoré nize forók gorí soó sai. Onoráttu sola forer hondilla, onorá solor hondilla goríyoré. Hás gorí ziíne beforoda solor, íine forodar mazé aibólla cesta goró, añára rikuwes gorír. Kiyólla hoilé onoráttu ziíne beforoda loiyóre ikká de ikká, ikká de ikká duñra duñri gorór, onorálla bóli, onorá hoózzone bekkúlun noó, hoózzonolla bóli oinno manúic, oinno bóinain, oinno báiyain, ítarar hálottin hondilla ór onorá dehónne. E hotállai adoror bóinain, onorá forodar bútore táko. Ar ziín néki social midiyar mazé bídiyo ókkol, ar fotó ókkol, nas ganor bídiyo ókkol, lenda funda fotó ókkol, seder beder ham Allar waste ín bon goró. Ín gom jinis noó, ín bála jinis noó. Tuáñra buzódde ín tuáñttu, tuáñr premikaye, tuáñr acíkiye ezzone saáre en tháoror. Kintu noó, hodin gom táiba, óñçittu hoñçí loijjé hoilé motor díye tuli. Tohón tuáñr ijjotor ben bazer. E hotállai adoror bóinain, iínottún onorá duré táko. Hás gorí ziínor bóinain zuún beforoda solor, úunor zuún bái, sasa, zeça, zuún asón, onoráre hoóidde, ó báiyain, ó sasól, ó zeçól, onorá rukó. Allar hañsé gilé iínor súal juab óile onorá juab fán ki diba? Súal goillé Allaye tuñí juab fán ki diba? E hotállai añár adoror báiyain, añár adoror sasól, zeçól, onorá Allar waste e bóinain iínoré onorá rukábo, ar noóile Allar súalottún juab dite muckil ói zaiboi. E hotállai adoror báiyain, ahol bonolaré icára loi kafí. E hotállai aññí ki hoitó saidde onorá buzór, onorá please bídiyo uá bec bec share goríba. Fottí ek bóinor hañsé, báiyaindór hañsé, kempót foóñse fán, onorá yíanor mazé modot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.